Namhlanje abafundi beMatriki belilizwe abangaphaya kwesigidi baqala ukuchophela iimviwo zokuphela konyaka bebhala iphepha lokuqala lesingesi. Emva kweveki eziliqela kukho ukungaqiniseki malunga nokuba abafundi beMatriki abosuleleke intsholongwane yecorona bazakwazi kusini na ukuchophela iimviwo zokuphela konyaka. Isebe lemfundo esisiseko lifikelele kwisivumelwano ngomzuzu wokugqibela kunye nesebe lezempilo ngalomba abafundi abosuleleke i-COVID-19 bazakwazi ukubhala iimviwo. But with all the requests and the outcry that came through, health agreed to come to our rescue to say as soon as we identify a person who's tested positive, they will take over. They will bring people to supervise, to invigilate. We just have to create an isolation room then, so which means they can write. Ukuqalwa kwale nkqubo yokubhalwa kwemviwo kuqale ngaphandle kwamaginxi-ginxi kuninzi lwendawo kweli lizwe. Umphathiswa wemfundo esisiseko uNkosikazi Angie Motshekga uthi unethemba lokuba iziphumo zabafundi bebanga leMatriki zalo nyaka ziza kuhlala kwizinga lika-80%. I hope that we remain in the 80s. Because we've even changed the system. There's no supplementary exam. They're going to write in June. So I really do hope that we remain in our 80s, but I promise you I won't cry if we go anywhere lower. It was a difficult year for everybody. Ukanti kwiphondo laseFreystata beliphambili kwiziphumo zeMatriki kulo nyaka uphelileyo, abasemagunyeni kwezemfundo banethemba lokuba nakulo nyaka eliphondo liza kunkqenkqeza phambili. We started preparing these learners last year when they were in grade 11. And we told them that they need to know that grade 11 work comprise a lot of in the question paper for grade 12. So many of them are very prepared, and as we said that today when we met them, they are very excited. Iphondo laKwaZulu-Natal nalo lithi liqulela igangatho ukulungiselela ezimviwo. The arrangements that the learners, even when they are not writing on that particular day, they are required to come to school so that the teachers can walk them through until the final examination. So we're quite confident that in spite of the difficult conditions we have gone through, we will be able to score a mark that will make the province proud. Elimpopo izibilini beziphezulu kubafundi nabazali. I was scared, but now I'm conquering my fear. I'm better now. My fear is better than before. It's been a long year, and the struggles that we've faced, I really wanted to finish the academic year this year so that I can go to varsity next year. As a parent, I'm still anxious because they look very relaxed, but I wish them all the best. Managed to cope with the pressure of what they were studying later on. So good luck to all the grade 12 learners. Ukanti iziphumo zeMatriki kulindeleke ukuba zibhengezwe ngomhla wama-23 ngoFebruwari wonyaka ozayo.